Kuko yaragize iminsi akitswe n'amagara, ariko tumaze kumurindira mu gisaswa, tumaze kumurindira aho yari ari mu bitaro, tukaba tumubonesheje amaso yacu. Umwami ari muzima, ashima izina ryawe, ahumeka umwuka w'abazima. Turabigushimiye rero kuko bo twagendanye. Turagushimiye Mwami kubw'iki kibanza, tugushimiye kandi n'ibigiye kuvugirwa hano. Aba ari wowe uza kutuyobora, aba ari wowe uza kutugirira neza. Ibyo twanse ni porogaramu y'umwasi Satani, Mwami, yo kwivangamwo, ariko duhamagaye mu bushobozi bwa Mpwemu Yera kugira ngo buze kugaba kuganza muri iki kibanza, kandi ibyo tuza kuvuga byose, Mwami, bibe ibyubaka ubwami bwawe, ndetse bibe ibyubaka n'abaza kubyumviriza, haba mu binyamakuru, haba mu bikorwa bitandukanye. Mwami, uze kutubera umuyobozi, uze kutubera byose, uzoba ukoze. Ibisigaye rero reka wikorere nk'Imana. Urwaye kazi ubugira, kandi ushishikare kubana natwe mu bikorwa byose, aho twatanguye n'aho tuza kurangiriza, kugira uze kutubera Alfa na Omega. Tukaba tubisenze tuzi ko byose ugiye kubikora no kubishitsa, mu izina rya Yesu, amen. Turashimiye abantu twagendanye kuri uyu munsi. Twaramutse tugendera urugo rw'umupasitori yaragize iminsi akitswe n'amagara. Rero ku mazina nitwa Mark Nzeyimana, ndi umwe mu barongozi barongoye abafana bashigikira umugwi wa Real Madrid, na cane cane bakorera muri komine yagutse ya Mugera. Rero ijambo sije ndarifise, ndi umworosha w'amajambo. Nagomba mpe umwe mu baduserukira, vice président w'abafana ba Real Madrid muri komine yagutse ya Mugere, kugira ngo ashikirize nyezina akajambo katumye katugenza, katumye dushika hano muri no rugo, kugira ngo vyose bigende neza. Hala Madrid. Tugashika ino genekerezo tugema tukiri bazima. Uriya yakoze igikorwa gikomeye, iyo Mana yacu, kuko ni nayo twashize imbere. Turagushimiye nawe nyakubahwa, kungene mwama mutuba hafi, kungene muri iyi komite isanzwe iyoboye abafana ba Real Madrid hano, nk'abaje ndi cegera c'umukuru wacu, nawe yarasanzwe yaramaze igihe akitswe n'amagara. Ariko umunsi twaje, ntitwaje turi benshi cyane, kuko ibi bikorwa turiko turakora ntitubikoreye ngaho nyene, turafise n'ahandi abandi bagiye, n'ahandi natwe tuza kuja. Kandi twongera tunabashimira abanyakubahwa ingene mubishiramo inguvu cyane kugira ngo kumburike umurimo twatanguye ntuherere hano. Kandi ntituraba twebwe abafana gusa ba Real Madrid, n'abandi turatuja kubaraba. Nico gituma rero buriya ngo umwe ruvi bukuru gakwira hose. Nyakubahwa pasiteri wacu ngaha asanzwe yaraturongoye kuba umukuru wacu mu bafana ba Real Madrid, yaramaze igihe akitswe n'amagara, ariko si kuvuga ngo ni irya mbere dushitse hano, oya. Twaraje, turongera turaza, n'uno munsi turaje, twaje kumusuhuza kugira abone yuko vy'ukuri n'abafana ba Real Madrid bahagurutse baje kumutera inkunga. Mutama, turakuramukije, tukwifurije gukira kuva ku mwami wacu Yesu Kristo. Icatugenjeje rero uwu munsi ni kugira ngo kumbure n'abandi bose, n'abandi batari abafana ba Real Madrid, n'abandi bose bafana iyindi migwi, bogira umwete bakagira ubumwe bwo kubana hafi, kuba hafi y'abafana babo n'abatari abafana, kugira ngo tugire rwa rukundo Yesu yatubwira yadusigaraniye hano. Ni naco gituma twahagurutse kugira ngo dushike ku muhana wiwe, tunamurabe, tunamukeze ukungene yakize. Kandi dusanze agendagenda, dusanze avuga, ariko ntivyari vyoroshe mu minsi iheze. Nico gituma twashitse hano. Murakoze cyane, n'ibisigaye turabibandanya muri bwa bumwe nyene. Hala Madrid. Za kwari ukuza gusuhuza waraturongoye nk'abafana bakorera muri komine Mugere, bafana umugwi Real Madrid, nkuko musanzwe mubuzi ko ari umugwi wa mbere ku isi uyoboye iyindi migwi, haba mu butunzi no mu bikombe vyinshi dusanzwe dufise. Rero muri bwa bumwe buva hariya i Bernabeu, dusanzwe natwe ino mu Burundi bwaradushitse bwo gushigikirana. Kuri ivyo rero, uwo twaje kuraba nawe twasanze avuga, twasanze atwenga, ntitwomwima ijambo, ntitwomwima ijambo. Reka nawe atubwire mbega yagwaye gute, vyaje gute, kugira ngo natwe tubimenye, n'abariko baradukurikirana bace babimenya, kugira ngo twumve ko ubu. Akajuma ashobora kugafata neza n'agaswaga ashobora kugakata neza. Rero ijambo ni ryiwe, tumwakire tumukomera amashi, murazi ko tumwubaha rwose. Karibu cyane. Nagomba mbanze ndabaha ikaze mu rusago rwacu. Bamwe ari iya mbere bahageze, abandi yaramaze gushika hano uko vyavuzwe, yaramaze kuza kunsuhuza muri iyi minsi nari maze hano. Ariko kandi ijambo rya mbere ni kubaha karibu mu nzu iwacu, kandi kubaha karibu mwe mungana gutya, mbampaye karibu umugwi wose, ba membre bose, abafana bose ba Real Madrid uko tungana muri rya groupe n'abariko baraza mwese, ndabaha ikaze. Amen. Araca mbona ko bose buzuye hano kuri présence yanyu. Rero inama uko mwakoze, Imana ibahezagire. Amen. Hanyuma ibisigaye nivyo, ngomba kubanza gushimira umworoshe gatanga aya majambo. Ari muri bamwe uko bagiye baravuga, ari muri bamwe batumye uyu mugwi ubaho w'abafana ba Real Madrid, kandi ari muri bamwe bazanye iriyerekwa avadikanije n'abandi, arabahije kuvuga na komite y'uko hoba ibikorwa vy'ubuntu canke ibikorwa vyo gufashanya. Rero ndabona biriko birashigwa mu ngiro, ndabona bariko bariyumvira ko aba n'abariya, kandi nizera yuko uhereye ubu hagiye kuza haraba amanama kugira ngo ibikorwa ntibize bihagarare, tuze turabikorera abanyamuryango n'abatari abanyamuryango, nkuko migabo n'imigambi dufise ari ibikorwa vy'ubuntu tuzoza turakora ku bantu bagowe, abantu bafise ibibazo bitandukanye. Uwo mugambi turawufise, ariko kandi igihe twavuga muri komite sinari nzi ko ibikorwa vy'ubuntu bizohera kuri jewe vyitwa yuko ndongoye abafana ba Real Madrid. Rero murakoze, nagomba nsabe mwikomera amashyi, muri abantu beza, Imana ibahezagire. Abe bisigaye nivyo, ndaba ndi ku rubuga, sinkumaze iminsi nza ndavuga cyane ku mbuga, ariko nakurikiranye ingene ibigenda biravugwa, n'ivyifuzo n'intambwe ku yindi muri groupe, ivyiyumviro by'abanyamuryango biri ku mutima. Urugendo rwanyu rero nari ndaruzi yuko ruza kuhaba, nari ndaruzi ko ruhaba, kandi nari nzi ko ari urugendo rw'amahoro, kandi nari nzi ko ari urugendo rukomeza ubucuti. Muragaragaje umutima rero kunyereka uburyo mu nkunda. Jewe nivyo maze iminsi ntorohe mu buryo bw'umubiri. Ku munsi w'ejo itariki 20, uno munsi itariki 21, niho nakwiza ukwezi ngwaye, ndiko ndivuza. Kandi nkuko bamwe babivuze, icegera canje dufatikanije kurongora yaramaze gushika hano, yarabonye intambwe ingene zigenda, kandi bamwe bambaza yaba n'uyu mwubahwa yazanye iyerekwa, umukozi w'Imana Mariko, ndamushimiye, nawe yagiye arakuza arambaza. Ariko kandi nizera ko iyo muza mu minsi iheze, sinari kuvuga nkuko ndiko ndavuga, kumbure ntimwari kumusanga ngaha, mwari gusanga ndi mu bitaro. Ariko kandi iyi morale ishobora kumvise na ntoya nuko ari Imana ikirakora, nuko ari Imana ikirakora. Nivyo abaganga barakora, ariko naho bakora twebwe tubishira ku ruhande rw'Imana. Rero ko twamenye Imana, hari indirimbo dukunda kuririmba ivuga ngo iyakoze biriya ntawe yagiye, n'ubundi izongere tugire neza. Rero ibikorwa vy'umwansi bizoneshwa, ariko ibikorwa vy'umwami twize navyo bizokwama bishigwa hejuru, kuko ndiyo nk'umukozi w'Imana nandi umufana wa Real, ndacayivugira mu isi y'abariho, ndacasigaje imisi kwivugira. Nizera ko vuba nzosubira kubana namwe, tugatunganya ama occasion meza, tugatunganya amanama, kandi ibi navyo binyongeye intege, tukazoja kuraba n'abandi. Rero ndabashimiye urugendo mwagize, ndabizi ko mava muja kuraba n'abandi bari ku rutonde bari bifise ibibazo nk'ivyo mfise. Nimwashikayo muze kubabwira pole nabo. Nari kubaherekeza, ariko ngira ngo urundi rugendo nzobaherekeza vuba. Rero muze kushimira n'abandi bagenzi bacu, inshuti zacu batashoboye gushika hano, uti yabashimiye, yabashimiye, kandi umugisha w'Imana wabeko. Uzogira ikibazo muri bo naje azambwire, ari ikibazo canke ari urubanza rw'ineza, nzomuba hafi. Ari ivy'Imana ashize muri jewe, impano zitandukanye zose nizo gukorera abandi. Murakoze rero, numva atakindi norenzaho. Karibu. Hanyuma muri iyi minsi nyene ndiko ndivuza, ndi ngaha nduhutse, mpora ngira irungu rimwe na rimwe nkabura abantu tuganira. Muze murinda ko muza mwese, ari umwe azoza aridunya ngaha twiterera inkuru. Dusangira agaswage, akumbati, akajumbu. Murakoze rero, ndabashimiye. Imana ibahezagire mwese. Murakoze. Ego nkuko byari byifashe, turashimiye kandi ko Imana yadukirije umwubaha wacu. Imana ihabwe icubahiro, tuyikomera amashi nayo nyene bagahora ku ngoma. Kuri ivyo rero reka dusubize ijambo kandi icegera ari we yanashikirije ijambo ryatugenjeje uyu munsi kugira ngo adufashe gushikiriza agakemanyi twaje tuzanye mu kumusuhuza. Turi batarabizi kandi arabizi ko akavuye ku mukunzi ni kaba gato, kuko kaba kavuye ku mutima ushima, kaba kavuye ku mutima w'urukundo. Rero bakatwakirire uko koba kari kose, ndetse n'umutambukanyi wanyu kugira ngo abimenye ko by'ukuri bya bikorwa muhora mujamwo atari ivy'imfa gusa, amenye ko na bya bikorwa ahora babona ku masanamu ko muba muri kumwe n'abantu. Kuri ivyo rero umwubahwa yagendanye iryo shishiro yo vyaguruka kumburengera kagashikiriza n'abandi turi kumwe hano, gace dufata photo de famille turi kumwe n'umugwaruke wacu. Imana ibahezagire. Ego murakoze cyane. Ego murabivuze cyane kandi turagushimiye nawe ingene watwakwiye neza. Turabashimiye ukungene muhora mubidukorera neza, mu kudusengera, mu kutuba hafi. Ego mukuza ntitwaje uko nyene imbokoboko, twaje twitwaje akabahasha nkuko tubikora n'abandi, nkuko tugiye no kubikorera abandi, nkuko n'abandi bagiye kubikorera abandi. Ntitwaje uko. Kandi nyakubahwa perezida wacu, saba bari ngaha bonyene, murazi ingene tungana kandi murazi ko dufise n'abandi tuja kuraba twagaburanye nkuko natwe tugira tuce tuja ahandi. Rero ntitwaje uko. Abo bona bari ngaha bari mu batumye ico ciyumviro kiza, kandi murazi yuko mwabivuze ko twama tubikora. Rero mudushimire uko nkuko yabivuze shefu hano, mutwakirira ko gakemanyi, hama n'umuryango ubone koko yuko ivyo muhora mujamwo bifise agaciro kandi bifise nkuko mwabivuze iyerekwa ryazanwe na kandida Pasteur Mark hano. Nukuri Imana namwe ibahezagire cyane. Murakoze, mwarahezagiwe. Reka duhaguruke rero dushikane muhezagirwe cyane. Imana yabaduhaye batuzigamira ubugira kandi muduhere turazi niyo yashika muze kumubwira yuko umuryango wa Real Madrid washitse hano. Yego abaserukiye abandi ko bahashitse, mwarahezagiwe cyane. Imana ibaheza. Mukiri hano nagomba subire kandi ndabashimire. Hanyuma abashobora kutwumva, hari igihe twigeze kugira evenement, turahurira hamwe turi abantu benshi turasangira, hariho discours, ikiganiro twatanze caratembereye hirya no hino, carashitse kure. Hari no bantu bo mahanga babitubwiye ko byabashikiriye. Hari impamvu yadutumye dushobora gufana uyu mugwi warisize amateka ku isi yose, umugwi wa Real Madrid. Bamwe muri twebwe ntimugire ngo nivyo twiyadukije, twarakinye umupira w'amaguru tukiri bato. Rero iyo umuntu yakinye umupira w'amaguru ari wose naho indagira mu basaza bifuma bimugora kuwukina, mugabo arafana. Rero hari abakinye basket bafana basket, hari abakinye volleyball bafana volleyball, abo bose n'uburenganzira bwabo. Natwebwe rero twashimye guhitamwo gufana umupira w'amaguru, kandi ntitwihenze kuko twashimye twarongwe gufana umupira w'amaguru dushigikira ekipe izwi cyane yasize amateka ikiri ya mbere mu isi ariyo Real Madrid. Rero niyo mpamvu ndi umwe ndasuye kwivuga ko nayivuze mbere, ndi umwe kuva nkiri muto nakuze nkiri umupira, ndi mu mashuri nakinye umupira, narakiniye ishure gisumbuye kipe y'ishure, n'ubu iyo umupira uhabaye numva noja kuraba. Niyo mpamvu rero nta kibazo kirimwo n'abakozi b'Imana barakina imipira itandukanye, amashengero agahura, turabankuraje kugira ngo ivyo navyo birimo mu ivuga butumwa. Hari igihe bagenda bagakina muri pause, bakababwira ijambo ry'Imana, bakagira imitima irokoka n'ibindi. Natwe zoza turabigira gutyo kugira ngo mubone ko tutari ugufana gusa, ariko kandi no kwimburira Kristo navyo birimwo. Murakoze rero, ndabashimiye ku bw'iki gikorwa. Turashimye kandi ku izina ry'umuryango batari hafi, kandi mugende mubabwire ko twabashimiye. Ingero umuntu ageramwo niyo azogererwamwo, natwe zizobikora gutya. Murakoze, Imana ibahezagire mwese. Reka tubaramutse tubifurize amahoro y'Imana nshuti bagenzi muko muradukurikirana kuri Vision Talk Media. Nkuko bisanzwe uno munsi n'umunsi udasanzwe rero, aho abafana b'umugwi canke umugwi uyoboye iyindi migwi kw'isi, Real Madrid, ndibaza muca muwumva. Uno munsi rero bari bagize ico kwita kugenderanira, aho basanzwe bafise umutima w'urukundo, aho basanzwe bagenderanira umwe muri bo agize ikibazo bamushikako bakamugendera kugira ngo bamuganirize. Aho naho rero ahandi twibaza ko mwamaze kuhamenya naho tutarahavuga, ni muri Mugere yagutse, aho hahora hitwa muri komine Muha, ariko ubu akaba ari Mugere yagutse. Abo rero twari twazananye ni ba bafana nababwira nyene b'umuhari Real Madrid, aho bari bagendeye umwe muri bo umuyobozi asanzwe yari akitswe n'amagara. Niyo rero bahejeje kugira ngo bamugendere, kumbure baramuha n'agasabune, baramuganiriza, byose byagenze neza. Nka Vision Talk Media twari twahashitse. Tubashimire cyane abariko baradukurikirana, twizere ko ikiganiro cyose murakibona, ndetse mwafise ico baza gukomanta canke byose tuhure muri komante. Twifurize kugira amahoro y'Imana, kandi twifurize kugirirwa neza, Imana igirire neza umugwayi, twifuze ndetse kugirirwa neza muri vyose, mu magara ndetse no muri vyose, nk'uko umugwi wacu wa Real Madrid usanzwe wifashe. Tubifurize amahoro y'Imana bariko baradukurikirana kuri Vision Talk Media. Kuri micro yari Claude Hatungimana, inyuma ya kuri kamera ni Alex, uwo basanzwe bazi nk'umuhinyanyuzi. Tubashimire cyane, mugire umugisha.